ndagomba kubasangiza ijambo rigufi uno munsi nariko ndaririmburako. Ni ijambo riri muri naryo niratubwira ibibanza. Imana iravuga ibibanza bitandukanye. Ndagomba tuvuge n'ikindi kibanza citwa Shitimu, ahantu udakwiriye gutebera. Ni mu Migani igice ca 25. Apana imigani, guharura igice ca 25, kuva ku murongo wa mbere ni 2 ya mbere itangura. Imana idufashe cyane. Haraho dukwiriye gutebera, haraho tudakwiriye gutebera bene data. Ijambo ry'Imana riratubwira, ndasoma nyarutsa, ngo Abisirayeli batebeye Ishitimu, abantu batangura gusambana n'abanyamowabukazi, kuko babatumira ngo baze gusangira nabo ibimazi by'ibigirwamana byabo. Nuko abo bantu bakabiryako, bakunamira ivyo bigirwamana byabo. Imana idufashe cyane. Ubu bwoko bwa Isirayeli ugiye gusoma mu bice biri imbere, igice ca 24 n'igice ca 23, ni hamwe Baraki yabwiye Baramu ngo agende kuvuma ubwoko bwa Isirayeli. Ariko Baramu ko yugurura kanwa yavuga amajambo yo kubahezagira. Ngo ndabona ihanga rishizwe ku ruhande, ndabona iri hanga ryahezagiwe, ndabona ihanga rifise ubushobozi, ngo rifise inkomezi nk'intambwe, ngo rirahezagiwe, ngo we kuntu amahema y'abo bantu ari meza, ngo we kuntu iyo mihana ari myiza. Abo bantu bavuzwe ko ivyiza, ndabinginze muze muhasome guharura 23 na 24. Ariko bakiriko muri urwo rugendo baja mu gihugu c'isezerano, batebera ahantu hitwa Shitimu. Mwene data ndakwifuriza ntuzutebera Ishitimu, kuko barahatebeye bibagira ayo masezerano, bibagira ico Imana yabavuze ko, bafatikanya n'abantu b'abanyamowabukazi, babajana mu busambanyi, babajana mu gusenga ibigirwamana. Iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa 3 iva Shitimu si wawe. Ishitimu hasezerere, Ishitimu sahi wawe. Haraho gutebera, haraho naho kudatebera bene data. Harabo gutebana, harabo nabo kudatebana nabo. Kino gitondo hindukira kati nzira. Imana yabwiye Yeremiya ngo niwarobanura ivyikimazi mu vyimburakimazi, ngo nzokugira akanwa kanje. Imana ishimwe cyane. Turobanure aho gutebera na hataraho gutebera. Imana ihabwa icubahiro. Rero kuri iyi tariki ya mbere ndakwinginze mwene data, uyu munsi urimbure. Ishitimu hagereranywa n'isi, ariko aho gutebera ni ku birenge vya Yesu Kristo. Uwumva umuhamagaro kino gitondo, aho bahamagara bitaba umuhamagaro wa Kristo, nutebere Ishitimu mwene data, nta buzima buriyo. Imana ishimwe cyane. Rero Imana ibahezagire. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, novuga byinshi, ariko ndanezerewe Yesu yadukuye Ishitimu. Haleluya. Twogejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo, twarahinduwe. Ivyiyumviro vyacu vyakunda gutebera Ishitimu, ariko ubu tunezerewe kuba ku birenge vya Kristo. Imana ihabwe icubahiro. Amen.